Hai guys, pada kali ini saya akan memperbaiki pompa kolam ikan resun penguin 4500 guys. Seperti ini ya guys. Nah, nanti kita akan cek apanya yang rusak ya guys. Nah, setelah dicek, ini adalah ada bagian kabel yang putus. Nanti akan saya perbaiki. Kabel yang putus ini sudah saya congkel ya guys. Seperti ini ya guys. Jangan lupa pastikan dari awal sampai akhir. Like, subscribe, dan komentarnya. Selamat menyaksikan.
Ambilin.